Burung emu, dalam kurung, Dromaeus nova hollandia, ialah burung asli Australia yang terbesar, serta burung yang tak dapat terbang yang kedua terbesar di dunia, yaitu selepas saudara ratitnya, burung unta. Burung ini juga merupakan anggota tunggal dalam genus Dromaeus yang masih ada. Subspesies emu yang hidup di Tasmania lenyap setelah penempatan orang Eropa di Australia pada tahun 1788. Penyebaran subspesies di tanah besar Australia kini juga terdesak oleh kegiatan-kegiatan manusia. Burung emu diternakan untuk daging, minyak, dan kulitnya.